Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maiv daan yiem nzuih, hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Hnamv yie hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Hoqc jiex nyei hnamv benx sieqv nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maiv maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Bun Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, maengc siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maiv mueiz jiex, hnamv maiv zengc longx. Hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv sienx fim. Hnamv zuqc ziec leiz maiv qiex jiez siev. Hnamv simv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diev duqv kouv maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei dorngx. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv maiv yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Ziouv ga'gengh hnamv yie, yie ganh se dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leiz gox-mengh. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daaih bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorx. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Lungh ndiev nyungc-nyungc maiv dingc nyei cun-ciouv, maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc gueic seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc cuotv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv yaac maiv ceng. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hec, maaih ziangh hoc mbuo zuqc jangx, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih jangx, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingh laaih, maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc sekv maaih gorngv waac, maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac zorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih cun-ciouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciouv. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, bun mienh maanh taaih Ziouv cing-nzengc mbuox, bun Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen hnangv yiem tin-dorngh nyei eix nor, ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix cuotv daaih, Ziouv aac. Tov Zaangc Diex guangc yie nyei zuiz, dongh hnamv nyei, gorngv nyei, Ziouv ganh guangc nyei zuiz. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh hnangv, yie zungv puix duqv souv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv duqv gorngv Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ziouv yaac za'gengh cuotv seix naaiv baamh gen, yaac za'gengh aengx zuqc diev mun duqv kouv, yaac aengx daaih weic div mbuo baamh mienh nyei zuiz zuqc diev nyaiv diev mun yiem ziepc nzaangc jaax ziex nyungc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv duqv gorngv Ziouv gengh hnamv gorx yie mbuo, siev meih ganh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo. Taux da'faam hnoi meih Ziouv Tin-Hungh aengx nangh daaih weic zuoqc yie mbuo zuiz-mienh nzuonx. Hnangv gorngv meih Ziouv mv daaih zuoqc yie mbuo nor, yie mbuo yaac yietc liuz yiem wuov hmuangx nyei dorngx hnangv, yietc liuz ei yie mbuo ganh nyei eix zoux, ei yie mbuo nyei baamh mienh nyei eix zoux, dongh yie mbuo zaangc nyei zienh. Ziouv Tin-Hungh aac, Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, tengx yie mbuo ziec ndau wuov yietc nzunc hnangv sung mi'aqv. Yie mbuo mv zuqc aengx hnangv loz-hnoi yie mbuo zoux nyei sic, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Yaac tov Zaangc Diex korv-lienh taux dongh yie mbuo nyei jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih nyei baengc, Ziouv aac, weic zuqc maaih deix ninh mbuo yaac ndau wuov zuqc paaix, maaih deix oix zuqc paaix, maaih deix yaac mun. Yie mbuo nyei sin zaangc maaih ziex nyungc baengc, Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nzengc. Hnangv gorngv yie mbuo maaih nziaamv hlaang yaac haih zoux bun yie mbuo nyei sin zaangc haih kouv haih benx baengc. Yie mbuo nyei nziaamv-gaam aiv yaac nziaamv-gaam hlaang yaac fih hnangv haih zoux hoic yie mbuo buonv-sin nyei, Ziouv Tin-Hungh aac. Hiuv duqv gorngv Ziouv goux yie mbuo, Ziouv zeix yie mbuo baamh mienh daaih dauh dauh longx nyei, mv baac yie mbuo ganh baamh mienh yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo nyei sin zaangc, yie mbuo nyanc nyei hopv nyei ga'naaiv mv horpc zuqc yie mbuo nyei sin, yie mbuo mouz dauh maaih dongh mv deix baengc za'gengh kuonx hnyouv haic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nzengc, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc, Zaangc Diex. Yaac maaih deix aac, ndau wuov sin zaangc mun, cing-mborqc la'haaix mun fai maaih ziex nyungc mun, mv baac Ziouv buatc nzengc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac maaih deix yaac leih meih Ziouv Tin-Hungh go, namx hnyouv la'haaix mv jorm hnyouv, Ziouv Tin-Hungh aac. Tov Ziouv ganh tengx jienv dongh namx hnyouv nyei mienh haih jorm, yaac bun ninh mbuo gorngv sienx Ziouv za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc za'eix sienx meih Ziouv. Yie mbuo nyei nzung ziex diuh nzung yaac kungx gorngv maaih hnamv hnangv. Hnamv laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh la'haaix, mv baac yie mbuo mv maaih mv deix hnamv. Yie mbuo nyei hnyouv gorngv hnamv, mv baac yie mbuo gorngv hnamv yaac mv dungx qiex jiez siepv, mv baac yie mbuo hnamv, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo qiex jiez siepv, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh zaah mangc yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc zuiz. Ziouv ganh haih tengx yie mbuo haih nzaaux nzengc dongh yie mbuo nyei mv deix zuiz, bun yie mbuo haih dorh dongh wuov Ziouv nyei waac dorh daaih yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yiem Ging-Sou nyei waac. Hnangv gorngv haaix zanc yie mbuo doqc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, yaac dongh yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc dorh Ziouv waac dorh daaih zanc yiem yie mbuo hnyouv, yaac bun yie mbuo gengh haih ziangh horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv aac. Yaac tengx jienv dongh hnangv naaiv gouv ninh yaac bueix jienv ndie-sai biauv, mv baac Ziouv ganh goux ninh yaac tengx jienv bun ndie-sai yaac haih maaih za'eix haih tengx duqv ninh, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie hiuv duqv gorngv yietc dauh mienh mv longx nor, hmuangv doic gengh maaih nzauh yaac gengh maaih kouv, bueix yaac mv njormh, nyanc yaac mv kuv, gengh cau fiem nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv hnangv yie mbuo jiu-baang doic maaih deix ninh mbuo maaih sin zaangc nyei baengc za'gengh mv haih longx, mv baac Ziouv ganh tipv qaqv ninh mbuo haih diev duqv hingh, yaac taux caux ninh mbuo benx doic, yaac nqaeqv jienv hiuang orqv nyei wuov dauh. Hnangv gorngv yie mbuo nyei jiu-baang doic dongh maaih baengc buangh zuqc baamh gen nyei wuonh baengc wuov deix, dongh maaih deix mv gaengh zuqc buangh, maaih deix zuqc buangh, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv goux jienv ninh mbuo dauh dauh zungv maaih baengh orn nyei, kouv deix nyei, mv baac haih diev duqv hingh nyei, yie mbuo laengz zingh haic. Hiuv duqv gorngv wuonh baengc naaiv za'gengh orqv haic, za'gengh aqc haic, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo lungh ndiev mv baan wuonh baengc taux daaih za'gengh hoic yie mbuo lungh ndiev mienh gengh leih meih Ziouv Tin-Hungh go. Maaih deix mv gapv zunv buoqc zaangc la'haaix, Ziouv Tin-Hungh aac. Bun yie ganh nyei hnyouv nor, yie sienx gorngv Saadaan dorh mv deix wuonh baengc daaih nduov yie mbuo leih meih Ziouv Tin-Hungh go. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh maaih ziex nzunc hnangv gorngv hmuangv doic maaih dauh mv longx fai butv deix haa nor, bun wuov deix oix daaih gorx yaac mv haih daaih aqv, za'gengh zuqc yiem wuov biauv. Bun yie ganh yie hnamv gorngv naaiv Saadaan gengh dorh mv deix wuonh baengc daaih haeqv mbuo, hoic mbuo. Ndau wuov hnangv Ging-Sou ninh yaac gorngv, hnangv gorngv yie mbuo mv muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, hnangv gorngv yie mbuo baaix ganh nyungc zienh, yie mbuo zoux laih hlopv haic nyei sic, mv puix meih Ziouv Tin-Hungh nor, meih Ziouv Tin-Hungh oix bun wuov orqv haic nyei zeqc naanc daaih hoic yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh zien nyei, meih yaac oix bun maaih domh huaang domh ngorc, ngorc hnaangx mv duqv nyanc, yaac maaih nzuqc ndaauv daix la'haaix mv deix za'gengh maaih. Yaac Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo haih zanc-zanc bun yie mbuo nyei hnyouv haih ndau wuov haih lorz meih Ziouv, haih nitv meih Ziouv, duqv bun yie mbuo dorh mv deix jauv daaih zaang yiem yie mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac jangx taux haengh douh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, bieqc cuotv nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh ganh yienc ninh mbuo nyei jauv yaac goux jienv ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo jiu-baang nyei gong-mienh yaac mingh zoux gong, norm hlaax naaiv oix cuotv jauv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo yiem ganh norm guoqv mingh ganh norm deic-bung, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh yienc ninh mbuo jauv, weic zuqc yietc dauh mingh yietc dauh yaac hmuangv doic zuqc yiem ganh norm deic-bung, mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh goux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic yiem nyei yaac baengh orn nyei, dongh mingh yaac baengh orn, weic zuqc wuonh baengc gengh camv, yaac za'gengh jienv haic nyei deic-bung. Mv gunv mingh taux haaix yaac Ziouv ganh goux jienv yaac tengx jienv oc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih hmuangv doic, dauh dauh norm-norm biauv maaih hmuangv doic. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, maaih deix yie mbuo gengh hnamv meih Ziouv, maaih deix yie mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go. Ih zanc yie mbuo nyei mienh lunx mienh gengh leih meih Ziouv Tin-Hungh go haic, ninh mbuo hlo daaih. Faix nyei ziangh hoc yie mbuo dorh jienv mingh lorz Ziouv, mv baac hlo daaih ninh mbuo yaac mv oix lorz Ziouv. Gorngv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac gengh mv oix muangx mbuo. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, hiuv duqv gorngv yie mbuo dauh dauh domh mienh naaiv, yie mbuo yaac qiemx zuqc ndau wuov Ziouv goux ninh mbuo deix fu'jueiv la'haaix, bun ninh mbuo yaac duqv ba'laqc zoux waaic haih mingh ndau wuov bun Ziouv nyei mengh dauh waaic. Ziouv ganh goux jienv deix mienh lunx mienh, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac maaih dorngx buoqc zaangc meih Ziouv weic zuqc yie mbuo yiem naaiv duqv 21 hnyangx aqv. Yie mbuo kov yiem daauh hnoi, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo haih yiem duqv taux ih hnoi. Yie mbuo yaac maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo. Zinh ndaangc yie mbuo sienx meih Ziouv, mv baac yie mbuo ga'laaic gorngv yie mbuo zoux leiz hnangv, yie mbuo oix mingh aqv mingh, oix yiem aqv yiem, mv zuqc lorz meih Ziouv Tin-Hungh, oix zoux haaix nyungc aqv duqv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun Ziouv nyei bou daaih goux yaac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo duqv bungx nqoi nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv yie mbuo m'zing ndiuc fai mbeix mbeix fai ziex nyungc yie mbuo yaac guangc nzengc, weic yie mbuo maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv mv deix jiu-baang mienh muoz-doic dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh tengx dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo gengh hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo haih maaih maengc ziangh. Mv gunv yie mbuo gox jienv mingh, mv baac bun yie mbuo nyei hnyouv haih jorm jienv mingh, haih nitv meih Ziouv yaac haih lorz meih Ziouv. Taux nqa'haav laai nyei hnoi bun yie mbuo yaac, nduov, Ziouv mv haih guangc yie mbuo, yie mbuo yaac mv gunv yie mbuo ziangh fai daic, yie mbuo gan meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv haaix dauh nyei hnyouv mv gaengh maaih hnamv nyei hnyouv, mv gaengh maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv ganh lengc jeiv nyei zoux gong yiem dongh nyungc mienh nyei hnyouv. Jangx taux Ziouv siev maengc weic yie mbuo, yie mbuo zuqc siev maengc weic ganh dauh, mv baac yie mbuo mv haih siev maengc weic ganh dauh, yie mbuo ganh zungv mv haih siev maengc weic yie mbuo ganh. Mv baac Ziouv oix zuqc bun dongh yie mbuo haih siev maengc weic ganh dauh nyei nyungc hnyouv yie mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Tengx jienv Ziouv nyei bou zunh nyei doz ih hnoi njaaux yie mbuo bieqc hnyouv haih mengh baeqc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haaix nor dorh ziqc Ziouv, yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, meih hnamv yie nyei fai oc? Janx nyei waac gorngv, Do you love me? Meih hnamv yie nyei fai oc? I norm dorngx Ging-Sou, Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc. Maako Sou 12 zaang 28 yiemc mingh taux 33 yiemc. Meih hnamv yie nyei fai? Haaix dauh naaic mbuo? Liemh mbuo haaix nor dau? Meih hnamv yie nyei fai oc? Ndaangc mbuo oc doqc taux Ging-Sou, doqc taux Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc oc, mbuo oix hiuv duqv ninh nyei context. Context naaic faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh nyei, zoux haaix nyungc mv deix waac naaic cuotv daaih, zoux haaix nyungc maaih mv deix waac naaic, fai gorngv zoux haaix nyungc Yesu naaic mv deix waac Bide. Mbuo jangx duqv nyei oc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 36 mingh taux 38 yiemc. Simon ninh naaic Yesu ndaangc oc, ninh gorngv, Ziouv aac, meih oix mingh haaix? Yesu gorngv mbuox ninh lorqc, Yie mingh nyei dorngx mbuo mv haih mingh. Liuz Bide naaic gaax ninh oc, Ziouv, meih mingh haaix? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yie mingh nyei dorngx naaic meih mv haih mingh mv duqv. Mv baac nqa'haav meih haih gan jienv yie mingh nyei. Bide naaic ninh gorngv, Ziouv aac, weic haaix diuc yie mv haih gan jienv meih mingh oc? Yie nyunc gan meih, yie nyunc nyei maengc daic weic meih. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu dau, Meih za'gengh weic yie siev meih nyei maengc nyei. Ninh hnangv naaiv naaic taux, Yesu naaic taux ninh. Ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox zien meih, jai zungv mv gaengh nqaaix oc, meih mv nyiemc yie buo nzunc. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Liuz mbuo buatc oc, gengh cuotv daaih doix nzengc yiem Matv^tai Sou 26 zaang 69 mingh taux 75 yiemc oc. Bide ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Liemh zeih jai nqaaix oc, mbuo buatc taux Bide ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac. Ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac liuz, wuov nzunc hnangv nor, O, jai zungv mv gaengh nqaaix, meih mv nyiemc yie buo nzunc. Meih zungv gorngv mbuox yie meih mingh laengz daic weic yie, meih hnamv yie hnangv nor gorngv ziex nzunc mbuox yie hnangv nor, ih zanc meih mv nyiemc yie buo nzunc. Ninh jangx duqv naaic Yesu gorngv nyei waac. Bide ziouc nyiemv jienv cuotv mingh oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic liuz, Yesu nangh daaih oc. Bide gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuox ninh doic, Aav, Yesu daic liuz nangh mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv mingh borngz mbiauz aqv. Yie mingh ndoqv borngz mbiauz weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux nyei gong borngz mbiauz mienh. Ih zanc ninh aengx nzuonx mingh borngz mbiauz, heuc jienv yietc zungv sai-gorx mbuo mingh caux jienv ninh borngz mbiauz. Ninh mbuo ziangh muonz borngz, borngz yaac mv duqv. Lungh mbiouh mbiouh njang nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo taux ndoqc hlen daaih. Mv baac Yesu oc, ninh daic liuz nangh daaih oc, liuz ninh souv jienv wuov ndoqc hlen, koiv-hlen. Mv baac go nyei oc, lungh aav lamh njang ninh mbuo mangc mv buatc, mangc mv nangh nqaengc oc, ninh mbuo zieqv mv duqv Yesu. Liuz wuov zanc hnoi Yesu sortv jienv ndoqc hlen, ninh mbuo zieqv mv duqv. Mv baac Yesu naaic gaax ninh mbuo, Gorx-youz aac, gorx-youz aac, mbuo lorz duqv deix mbiauz nyei fai? Mbuo borngz duqv deix mbiauz nyei fai? Ninh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh yiem wuov naaic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv, O, mv duqv oc. Ninh mbuo hnangv naaiv dau oc. Liuz wuov zanc hnoi naaiv mbuo buatc yiem yietc zungv naaiv yiem Matv^taai Sou 26 zaang 69 mingh taux 75 oc. Yie zungv zunv daaih gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Hnangv nor borngz mungz njiec wuov bung ga'hlen oc. Borngz mungz njiec mv maengx bung ga'hlen. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec duqv mbiauz camv gorx, siou zungv siou mv dongz nyei faaux. Naaiv da'nyeic nzunc nor oc. Yesu mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv duqv da'nyeic nzunc mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv. Yo^han gorngv mbuox Bide, wuov zanc Yo^han zieqv duqv haaix dauh yiem mv maengx wuov ndoqc hlen wuov. Yo^han gorngv mbuox Bide, Simon aah! Naaic Ziouv aqv. Naaic Ziouv aqv. Nor mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh muonz borngz duqv mbiauz, ninh jaiv nqoi lui oc. Buatc Yesu hnangv nor ninh zorqv lui zuqv jienv, biu njiec wuov ndoqv mingh, biu njiec wuov wuom mingh, ziouh jienv mingh lorz Yesu. Mbuo buatc zinh ndaangc maaih nzunc nor, Yesu yiem jienv ga'hlen wuov, Yesu jiez gorn, Yesu heuc ninh mbuo zoux gong wuov, mbuo ziangh muonz duqv mbiauz fai mv duqv lorqc. Mv baac ninh gorngv borngz mungz njiec mv maengx ga'hlen maah, ninh mbuo borngz mungz njiec liuz oc. Liuz gengh maaih mbiauz buangv nzengc, ninh mbuo heuc ninh mbuo doic daaih tengx jienv siou wuov oc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuoqc horngh nyei sic taux mbiauz nyei jauv. Liuz nor Bide gueic njiec Yesu nza'hmien, mv nzunc Yesu ziouh, mv nzunc Bide ziouh jienv wuom mingh lorz Yesu. Liuz wuov zanc hnoi nor taux wuov mi'aqv, liuz Yesu zungv liuc leiz ziangx nyanc nyei ga'naaiv mbenc jienv zuov ninh mbuo oc. Liuz wuov zanc hnoi Yesu yiem naaiv oc, yiem Yo^han Sou 21 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, Yesu cingx daaih naaic oc. Liuz nyanc liuz lungh ndorm wuov nzunc mbuo jangx jienv oc, lungh mbiauz njang, ninh mbuo borngz liuz mbiauz taux wuov ndoqc hlen daaih, Yesu yiem wuov zungv zoux ziangx liuc leiz ziangx aqv. Nyanc liuz lungh ndorm oc, ninh mbuo caux Yesu yiem wuov nyanc liuz lungh ndorm, Yesu mbuox fai Yesu naaic Simon, dorh ninh mingh lengc daaih hnangv nor naaic, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Naaiv deix naaic haaix dauh oc? Mv deix naaiv dauh ninh haih nziaauc doic, ninh zoux gong doic, Yesu sai-gorx. Bide dau ninh gorngv, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc ninh, Yo^han nyei dorn aac, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Naaiv mbuo buatc oc, borqv jienv mingh mbuo mangc taux yiem Maako Sou, yiem Maako Sou 12 zaang 28 mingh taux 32, Yesu mbuox mienh hnangv nor hnamv. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor hnangv nor hnamv oc. Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih taux naaic, daaih taux yaac haiz ninh mbuo nzaeng leiz. Ninh haiz Yesu dau duqv wuov deix mienh horpc haic, ninh ziouc naaic Yesu, Yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Weic zuqc Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo funx oc, yiem Mose fiev nyei leiz biaa buonv leiz heuc Pentateuch wuov oc, biaa buonv leiz naaic ninh mbuo funx zunv nzengc maaih 613 diuh lingc. M'deix biaa buonv sou naaic maaih 613 diuh lingc. Liuz Mose fiev deix sou naaiv mbuo buatc hnangv nor liuz nor, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix diuh gauh jienv jiex. Liuz ninh hnangv nor naaic taux oc, mangc gaax Yesu hnangv nor dau. Yesu dau, Gauh longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv, I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh leiz gauh longc jienv jiex naaiv deix i diuh aqv. Wuov dauh njaaux leiz fin-saeng dau Yesu, Fin-Saeng aah! Meih gorngv duqv horpc haic. Hnangv meih gorngv nor, kungx Ziouv ganh zoux Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz ninh maiv maaih haaix dauh aqv. Mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ei jienv naaiv deix i diuh leiz zoux se gauh longc jienv jiex yietc zungv buov ziec nyei caux fongc horc nyei ga'naaiv. Mv deix i diuh leiz oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo dau taux oc, meih hnamv yie nyei fai? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix liuz, mbuo ganh zorqv mbuo nyei maengc daaih mbuo dau orqc. Ziouv aah! Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo ganh mv haih longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. Yie mbuo mv maaih qaqv yaac mv maaih banh zeic, mv maaih za'eix. Yie mbuo kungx bangc Singx Lingh zoux nyei gong, tong taux Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih maaih hnyouv hiuv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac maaih hnyouv ei Ziouv hnangv. Ziouv aac, laengz zingh meih hnamv yie mbuo. Meih biux mengh meih nyei hnamv yiem meih gorngv nyei waac, yiem meih zoux nyei sic. Tov Tin-Hungh, dongh hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv, njaaux yie mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih hnamv mienh. Yiem fatv jiex nyei mienh se yie mbuo nyei jaa, yie mbuo i hmuangv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie douc Ziouv nyei waac ih hnoi. Tov Ziouv koi nqoi muangx haiz doz nyei mienh nyei hnyouv, dorh ninh mbuo muangx haiz yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yaac ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, bun Ziouv ganh nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ngorc Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv zipv Ziouv nyei waac, yaac ziangh ei jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ei Ziouv nyei waac nyei fuqv gengh longx haic, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Zaangc Diex, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun yie mbuo baamh mienh haih duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo bangc kaux ninh nyei mbuox, bangc kaux ninh nyei hatc maaz, bangc kaux ninh nyei qaqv daux gaux. Aamen. Ih hnoi naaic nyei waac orqc, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai orqc? Da'yietv orqc, haaix laanh mienh naaic taux naaiv joux waac? Se gorngv Yesu naaic taux meih mbuo nor orqc, meih mbuo hnangv haaix nor dau? Zoux nqox nyei mienh orqc, se gorngv mbuo nyei auv naaic taux mbuo nor ni, mbuo hnangv haaix nor dau? Hnangv nor zoux auv nyei mienh ni orqc, se gorngv mbuo nqox naaic taux mbuo nor ni orqc, mbuo hnangv haaix nor dau? Se gorngv zoux domh mienh nyei mienh orqc, mbuo nyei fu'jueiv naaic taux mbuo nor orqc, mbuo hnangv haaix nor dau? Se gorngv zoux fu'jueiv mienh orqc, domh mienh naaic taux mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor dau? Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mv zuqc cai taux gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei orqc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz nyei hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv. Tin-Hungh se benx siev maengc nyei hnamv, hnamv mbuo naaic hnangv nor orqc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mv baac nzunc baav dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo mouz laanh mienh maaih qangx dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo mv bei ni? Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv gunv gorngv Ging-Sou mengh mengh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc sic yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo mv bei. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh leih go mbuo, daaux nzuonx mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo ganh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo orqc, ninh zuoqc mbuo, ninh njoux mbuo. Mbuo nyungc orqc, zipv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh orqc, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Hnamv Ziouv nyei mbiuv naaic hnangv haaix nor orqc? Mbuo mangc daaih. Mv daan hnamv Ziouv nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo jangx duqv nyei, yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih hnangv njang hnoi orqc, mbuo funx taux Janx dorh qangx daaih zoux saeng-eix maaic ga'naaiv. Maaih deix nor ninh mbuo zunc baamh gen, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic yietc hnyangx dorh hnoi daaih zoux hnamv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv dongh hnoi naaiv zorqv ga'naaiv daaih maaiz ga'naaiv bun mbuo nyei auv, zoux ziex nyungc maaiz biangh, maaiz ziex nyungc Janx zoux saeng-eix. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz hnoi-hnoi nyei hnamv, fai fiuv nyei sic mbuo yaac biux mengh hnamv. Mv gunv yietc hnyangx zoux hnoi yaac maiv lamh longc. Weic zuqc naaic fai fiuv nyei sic, dongh hnoi-hnoi zoux nyei sic daaih jienv bun taux ninh mbuo biux mengh taux hnamv. Yiem mbuo nyei deic-bung hnangv yie gorngv nor, yietc hnyangx ninh mbuo zorqv yietc hnoi daaih jangx taux hnamv. Mv baac yie oix gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv haih hnamv mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv. Mbuo mv haih zien-zien nyei hnamv mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hoqc taux da'yietv jiex joux waac, naaic nyei waac. Yesu ganh naaic Bide nyei waac, Meih hnamv yie nyei fai? Yie dorh naaiv joux waac daaih naaic gaax mbuo sienx Yesu mienh, meih mbuo hnamv Ziouv nyei fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo oc. Yesu naaic Bide, Yo^han nyei dorn aah, meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Gauh camv deix gorx-youz fai? Gauh camv lorz mbiauz fai? Gauh camv zoux ziex nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc zoux ga'jienv jiex? Ninh gorngv oc, yie hnamv nyei lorqc. Ninh gorngv, yie hnamv nyei lorqc. Hungh heic nyei gorngv oc, mbuo jangx duqv saah? Gorngv mbuox mienh hnamv nor hungh heic nyei, mv baac zoux nyei sic bun cing hnamv oc. Zoux nyei sic doix-diuc taux gorngv mbuo gengh hnamv naaic mv zeiz hungh heic. Meih mbuo hnamv Ziouv gauh camv haaix nyungc? Gauh camv deix nyei fai oc? Naaiv mbuo ih jaax hnoi, mbuo hnamv Ziouv gauh camv nyaanh nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv gong nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv haaix nyungc baac dongh mbuo oix nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv gauh camv jiex dongh mbuo oix hanc zoux nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh oc. Yesu mv daan naaic yietc nzunc, ninh naaic buo nzunc. Daaih dongh wuov nzunc naaic oc, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai oc? Maaih deix mienh naaic nzunc mbuo, mbuo gorngv, O, naaic nzunc yie mbuox meih zungv gaux aqv. Naaic buo nzunc Bide, naaic gorngv ninh hnyouv siangx mun nyei. Weic zuqc Bide yaac fih hnangv nyei oc, ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Mv gunv ninh gorngv oc, jiez gorn dongh mv gaengh buangh zuqc sic ziouc ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Yie laengz daic weic meih, mv maaih haaix dauh gan yie, laengz gan meih. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, yie zunv dingc hnyouv, hnangv mbuo baaux nzung nor, yie zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc nor, mbuo hnangv naaiv gorngv, mbuo baaux nzung ziouc mbuo haih gorngv nyei oc. Mv baac gorngv mbuo buangh zuqc seix, buangh zuqc sic oc, mbuo mv hnangv nor. Hungh heic nyei oc. Gorngv duqv yaauc nyei mv baac buangh zuqc sic, buangh zuqc seix nyei. Bide mv hnangv naaiv zoux. Bide gorngv, Yie maiv hiuv duqv ninh. Yie maiv hiuv duqv ninh. Yie fungc hiuv duqv ninh? Gorngv hnamv hungh heic nyei buangh zuqc sic naaic, aqc duqv zoux, aqc duqv biux mengh hnamv. Hnamv Ziouv mv daan yiem nzuih hnamv. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv zien sienx Yesu mienh hnangv nor oc, mv zeiz gorngv nzuih hnangv. Zoux haaix nyungc sienx Yesu, zoux haaix nyungc oc, Yesu mv naaic Bide, mbuo hnamv duqv zaaic fai? Zoux haaix nyungc Bide oc, ninh mv nyiemc Yesu? Zoux haaix nyungc Yesu mv naaic gaax Bide, Meih sienx yie nyei fai? Zoux haaix nyungc ninh mv naaic naaic? Meih bun yie zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Zoux haaix nyungc ninh mv hnangv nor naaic? Bide zungv nyiemc Yesu, mv baac Yesu naaic gaax ninh, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Zien sic naaic hnangv nor, zien sic naaic hnangv nor, maiv maaih hnamv. Se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo hnangv haaix sienx ninh? Mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo mienh ei Tin-Hungh naaic, se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mienh ei Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei. Mv maaih haaix nyungc haih mbuox mienh ei cuotv liuz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc hnamv Yesu se mbiuv taux sienx fim. Ninh mv zuqc gorngv meih sienx yie fai mv sienx yie. Meih hnamv yie nor meih sienx yie, meih muangx nyei waac nor meih sienx yie. Zien sienx Yesu nyei mienh mv haih mv hnamv Yesu oc. Zien sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv mbuo haiz taux maaih ziex dauh mienh ninh mbuo ndaam mengh nor gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo sienx Yesu nor mv baac yietc hnyangx mv baac mv mingh buoqc zaangc Yesu. Ninh mbuo maengc mv zoux ei Yesu nyei waac. Mbuo hnamv daaih naaic gengh zien sienx nyei fai? Zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz zien sienx oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz maaih mienh camv mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Ziouv aah! Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu. Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih, leih nqoi yie. Naaic jienv gorngv mbuo zaah taux meih gengh hnamv Yesu nyei fai? Yesu oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Yesu gorngv biei nzunc. Yesu gorngv biei nzunc yiem Ging-Sou se gorngv hnamv ninh nyei mienh, hnamv Yesu nyei mienh, haaix dauh hnamv yie nyei mienh oc, ei jienv yie nyei waac zoux. Yesu gorngv biei nzunc yiem naaiv Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 15 ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc, haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Mbuo buatc oc. Biei nzunc mbuo haih ei taux hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, maiv hnamv Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh waac zoux. Weic naaiv Yesu naaic gaax, meih hnamv yie nyei fai? Weic zuqc ninh maiv ei. Ninh gorngv, yie gan meih, yie laengz daic weic meih, mv baac ninh hnangv nor zoux. Hnamv ndaangc liuz cingx ei oc. Naaiv naaic mbuo buatc, weic naaiv mbuo jiu-baang nyei mouz deic oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih hnamv se gorngv mbuo cuotv liuz mbuo hiuv oc. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh se daaih haih hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh se daaih haih ei Tin-Hungh. Naaic zuqc maaih jienv yietc kang jiex yietc kang. Meih mv haih mbuox sienx Yesu mienh oc, sienx Yesu daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv baac gorngv mbuox ninh mbuo ei Ging-Sou nyei waac naaic, ninh mv haih oc. Weic naaiv mbuo buatc oc, njaaux mienh ei nor, ninh mv hiuv duqv ei. Mbuo se daaih gorngv njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh liuz, njaaux mienh hnamv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh koi nqoi daaih bun ninh mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu mbuox Bide, se gorngv Bide hnamv ninh nor, goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Hnamv naaic mv daaih gorngv gorngv hnangv, mv baac hnamv naaic zuqc zoux ei. Hnamv Yesu, ei Yesu paaiv nyei gong, a'hneiv Yesu zoux nyei gong, zoux Yesu a'hneiv nyei. Mbuo hnamv Yesu mienh naaic hnangv nor, hnamv Yesu ziouc sienx Yesu gorngv nyei waac, bungx hnyouv Yesu zoux nyei. Hnamv Yesu nyei mienh bun ninh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh zoux jaaix jiex wuov nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Hnamv Yesu naaic mv daan kungx yiem nzuih, mv baac yiem ziangh caux zoux nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu se haih dongh haaix dauh, liuz ninh mbuo ei jienv uix ninh nyei ba'gi yungh, ei jienv Yesu paaiv nyei gong zoux. Mbuo sienx Yesu, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Da'yietv wuov jiex jouh waac waac-naaic naaic, meih hnamv yie nyei fai? Yesu ganh naaic. Da'nyeic joux waac-naaic oc, meih hnamv yie nyei fai oc? Haaix laanh mienh naaic mbuo hnamv daaih? Yie gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nyei auv naaic, se gorngv mbuo nyei nqox naaic, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnangv nor dau. Yesu gorngv oc, jienv jiex wuov diuh lingc se dongh naaiv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Naaiv jienv jiex wuov diuh lingc oc, a'jang mbuo hoqc taux. Naaiv mbuo weic hnamv nor, mbuo buatc mouz deic wuov hnangv nor. Maako Sou 12 zaang 20 yiemc. Yesu naaic mbuo hnangv ninh naaic Bide nor, meih hnamv yie nyei fai? Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, meih oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh. Dau naaic mbuo buatc doix-diuc mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei. Kungx Singx Lingh oc, kungx bun Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh fingv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac bun mbuo maaih hnyouv maaih za'eix hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo baamh mienh mbuo mv maaih hnamv duqv zaaic hnangv Bide gorngv nor, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnamv naaic mv toux. Mbuo nyei hnamv naaic mv ndongc yietc aax Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo nyei hnamv naaic faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, kungx Singx Lingh hnangv bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Lomaa Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc gorngv mengh nyei, Tin-Hungh ceix Singx Lingh, Zaangc Diex ceix Singx Lingh, bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzuonx, dau nzuonx. Yesu ninh gorngv da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh lingc gauh longc jienv jiex mv deix i diuh aqv. Maako Sou 12 zaang 31 yiemc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih jangx taux hnamv nyei hnoi hnangv njang hnoi nor oc. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv hnangv nor, zoux haaix nyungc meih hnamv meih auv oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh, meih hnamv ninh. Weic zuqc meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh, meih hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Zoux haaix nyungc meih hnamv meih nqox oc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih nqox, meih hnamv meih nqox weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh nyei. Meih hnamv Tin-Hungh nyei, meih hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei hmuangv doic. Tin-Hungh gorngv hnamv mienh, maaih deix mienh laaic duqv gorngv, O, yie wuov ndau nyic guoqv nyei mienh, yie wuov ndau laangz zong nyei mienh. Maaih deix nor gengh hnangv nor, hnamv nyic guoqv mienh, hnamv laangz zong mienh gauh camv hnamv ninh mbuo auv, hnamv ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo piatv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Mv baac Ging-Sou gorngv oc, nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei hmuangv doic. Ging-Sou gorngv hnamv mienh oc, nor fatv jiex nyei mienh se yiem mbuo ganh hmuangv doic. Se gorngv dorng jaa nyei mienh se i hmuangv. Dorng jaa mienh se i hmuangv oc. Liuz se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh nor, benx mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo benx domh mienh, mbuo maaih domh mienh mienh, benx mbuo domh mienh, liuz benx mbuo nyei jiu-baang mienh, benx mbuo nyei laangz zong mienh, benx lungh ndiev nyei mienh. Mbuo nyei hnamv naaic zuqc hnangv nor mbaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Maaih jaa nyei mienh, fatv jiex nyei mienh se mbuo jaa. Maaih fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv. Liuz maaih domh mienh wuov deix, mbuo nyei domh mienh. Liuz mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo laangz zong mienh, lungh ndiev nyei mienh. Mbuo zuqc hnangv nor mbaih. Mv zeiz gorngv hnamv lungh ndiev mienh, mv baac mv zeiz mbuo ganh nyei jaa, mbuo ganh hmuangv doic, mv zeiz naaic mbuo piatv ninh nyei mbaih, piatv ninh nyei priority. Se gorngv meih mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac dorng jaa nyei mienh, maaih auv nyei mienh, mbuo nyei auv ndongc haaix naaic jiex mbuo nyei, yie sienx gorngv meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai nor, camv nyei, dongh mbuo maaih sic fai mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo naaic yiem ninh mbuo hnyouv. Deix baav naaiv ninh mbuo naaic yiem nzuih lorqc. Mv baac nzunc baav ninh mbuo naaic yiem ninh mbuo hnyouv, mv mbui nyei. Mv baac ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei, ninh mbuo naaic gaax, naaic ninh gengh hnamv yie nyei fai, buatc ninh hnangv nor zoux naaic. Weic oix hiuv duqv gorngv oc, mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei fai mv hnamv. Hnamv nor maaih haaix nyungc mbiuv. Naaic buatc ninh zoux nyei sic, gorngv nyei waac mv doix-diuc taux hnamv nyei jauv niaa. Ging-Sou mengh nyei gorngv sienx Yesu nyei mienh hnamv gorx-youz. Gorx-youz, fatv jiex nyei gorx-youz hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei jaa. Se gorngv mbuo mv haih hnamv mbuo auv, mv haih hnamv mbuo nqox, mbuo mv haih hnamv mbuo fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo auv mbuo nqox, mbuo mv haih hnamv mbuo fu'jueiv, ga'nyiec mienh mv dungx gorngv taux hnamv orqc. Mv zeiz zien Ging-Sou njaaux taux hnamv. Yie gorngv Ging-Sou gorngv naaic, fatv jiex nyei mienh naaic yiem i hmuangv. Hnangv nor mbuo jiez gorn zorc jaa, zorc hmuangv doic, liuz zorc jiu-baang. Yie gorngv mbuox mbuo, jiu-baang wangc siangx weic zuqc gorqv-mienh nyei gorqv-zeic mbaengc wangc siangx. Mouz laanh mienh wangc siangx se jiu-baang haih wangc siangx. Mouz laanh mienh wangc siangx, hmuangv doic wangc siangx, jiu-baang se haih wangc siangx. Ging-Sou mengh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux horpc fai maiv hnamv, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh mv zoux horpc yaac mv hnamv ninh nyei gorx-youz. Yie gorngv mbuox nor, gorx-youz naaic haaix dauh? Fatv jiex nyei gorx-youz naaic meih auv meih nqox aqv orqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zorqv hnoi daaih jangx taux auv caux nqox nyei jauv. Liuz hnangv nor bun mbuo jangx taux hnamv nyei jauv, yie gengh hnamv nyei fai? Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv taux gorngv haaix dauh mv hnamv ninh nyei gorx-youz. Nzunc zunc haaix dauh mv hnamv ninh auv ninh nqox? Haaix dauh mv hnamv ninh auv ninh nqox orqc, wuov dauh mv buatc jiex, wuov dauh mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Meih haaix nor hiuv duqv gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih maengc? Meih gorngv meih zipv duqv hnamv wuov dauh Tin-Hungh nyei gorn yiem meih nyei hnyouv, yiem meih maengc, mv baac yiem fatv jiex nyei mienh, meih ganh nyei auv, meih ganh nqox, meih zungv hnamv. Naaic meih haaix nor haih gorngv meih maaih hnamv wuov dauh zoux meih Ziouv? Meih mv haih orqc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux i hmuangv gorngv orqc, yie hnamv meih naaic hungh hec gorngv. Yie hnamv meih naaic hungh hec gorngv. Mv baac zoux sic bun cing gengh hnamv, zoux sic doix-diuc za'gengh aqc nyei. Gorngv zien orqc, zien sic naaic maaih deix mienh orqc, daan gorngv yie hnamv meih zungv gorngv cuotv. Se gorngv liemh yie hnamv meih zungv gorngv cuotv naaic, dongh nyungc mienh orqc, se gorngv yie hnamv meih zungv gorngv cuotv nyei mienh naaic, zoux sic gauh aqc jiex. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv, yie mv zuqc gorngv mbuox meih yie hnamv lorqc, mv baac yie zoux sic duqv mi'aqv. Meih zoux nyei sic naaic yie mangc zungv mv bieqc hnyouv, weic zuqc zoux sic daaih mangc buatc ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv meih gorngv daaih liuz meih zoux sic doix nor, maaih i nyungc yie mangc duqv gauh bieqc hnyouv. Yesu naaic buo nzunc Bide orqc, meih hnamv yie nyei fai? Zoux haaix nyungc hnangv nor naaic? Nzunc baav mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv baac naaic ziex nzunc mbuo nyei. Weic zuqc haiz mbuo gorngv nyei, gorngv duqv yaauc nyei, mv baac buatc mbuo zoux nyei, dongh mbuo buangh zuqc sic fai buatc mv doix orqc, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei mv doix taux mbuo gorngv nyei sic. Bide gorngv, yie laengz daic weic meih, Ziouv aac. Mv maaih haaix dauh gan meih, yie laengz gan meih. Mv deix zungv guangc nzengc, yie mv guangc meih. Zoux nouh nyei mienh naaic gaax, meih zoux ninh sai-gorx saah? Mv zeiz lorqc. Meih caux ninh dongh guanh mienh saah? Mv zeiz lorqc. Yie zungv mv hiuv duqv ninh. Mv nyiemc Yesu. Buangh zuqc sic orqc, mouz laanh mienh yiem mbuo maengc naaiv, mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv. Yiem naaiv seix zaangc nor, maaih hnamv nyei mienh orqc, mbuo yaac oix maaih hnamv nyei mienh. Mouz laanh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic hnangv nor, mouz laanh mienh oix maaih mienh hnamv mbuo. Mouz laanh mienh yaac oix maaih mienh mbuo hnamv nyei mienh. Oix duqv hnamv fih hnangv nyei. Yiem jaa oc, yiem i hmuangv naaic, duqv mbuo hnamv, naaiv gengh jienv gorngv mbuo muangx longx joux waac oc. Yiem jaa naaic duqv mbuo hnamv nyei caux dorng jaa gengh longx haic. Mv dauh mienh yie hnamv gorngv ninh, yie duqv ninh caux yie dorng jaa gengh longx nyei. Mv baac hnamv dongh mbuo duqv caux dorng jaa gauh longx jiex. Maaih deix mienh oc, duqv ninh mbuo hnamv nyei daaih caux ninh mbuo dorng jaa, mv baac ninh mbuo mv hnamv dongh ninh mbuo duqv nyei wuov dauh mienh. Naaiv mbuo buatc taux, zorngv mbuo muangx longx daaih nor, mbuo buatc taux ninh eix leiz aqv. Haaix dauh zien sienx Yesu mienh maaih hnamv nyei maengc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz. Gorx-youz haaix dauh fatv jiex oc? Meih auv meih nqox. Meih auv meih nqox naaic fatv jiex nyei gorx-youz oc, mv zeiz laangz zong mienh. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, laangz zong nyei mienh heuc meih tengx ninh mbuo, meih zoux gauh siepv deix meih auv heuc meih tengx oc, meih dorngc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc se gorngv meih auv heuc, tengx dangh yie zoux naaiv maah, heuc duqv buo nzunc mv baac meih mv zoux. Mv baac laangz zong mienh heuc nzunc meih ga'cong ga'cong deix mingh oc. Weic zuqc meih mv bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv, hnamv taux gorx-youz jauv, weic zuqc meih mv hiuv duqv hnamv nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, mv zeiz hnamv caamx baav, oix zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, cingx daaih hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh maaih leiz gorngv wuov dauh sienx Yesu nyei mienh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh liuz cingx daaih haih hnamv gorx-youz, fatv jiex nyei gorx-youz hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux jaa nyei mienh yiem hmuangv doic oc. Maaih mienh oix hnamv nyei mv baac mv hiuv duqv haaix nor hnamv. Yie sienx gorngv maaih nyei, weic zuqc mv maaih mienh njaaux jiex ninh mbuo haaix nor hnamv fai oc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, Ging-Sou mengh gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor hnamv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, a'jang mbuo baaux nzung wuov, zorqv mv deix Ging-Sou daaih fiev benx diuh nzung daaih wuov oc. Baulo ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Hnangv nor nor, mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei fai? Da'yietv joux waac naaic benx cih cunx ndorn, meih zoux hnyouv ndaauv bun mienh nyei fai? Yaac zoux longx bun mienh nyei fai? Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Hnamv nyei cih cunx ndorqc dongh naaic aqv. Mbuo hnamv oc, mbuo buatc taux hnamv mienh hnangv nor hnamv. Naaiv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, mbuo za'gengh maiv haih hnangv nor nor hnamv oc. Mv nyungc hnamv naaiv gengh hlang gorx nyei cih cunx ndorqc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo gengh mv haih hnangv nor hnamv. Maiv maaih Singx Lingh yiem nyei mienh, ganh nyei qaqv, ganh nyei za'eix, ganh nyei buonv-zeic maiv haih hnamv. Zuiz-mienh ganh maiv haih hnamv oc. Naaiv yiem zuiz-mienh naaic mbuo hnamv mbuo ganh nza'hmien buonc. Zuiz-mienh naaic mbuo hnamv taux haaix nyungc mbuo ganh duqv longx. Mv baac maaih Singx Lingh mienh ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv. Zoux hnyouv ndaauv nor mbuo buatc nyei oc. Maaih deix mienh buatc mienh zoux doqc gorngv ninh mbuo mv baac buatc ninh mbuo hnyouv ndaauv nyei, naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx oc, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Buatc ninh mbuo zoux longx bun mienh oc, buatc mienh zoux waaic bun ninh mbuo mv baac buatc ninh mbuo zoux longx, naaic mv zeiz hngongx oc, naaic ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv zoux longx bun mienh. Ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo mv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv ceng-hlo, ninh mbuo mv zoux maux, ninh mbuo mv zoux sic haaix jangx ninh mbuo mv zieqv leiz nor. Ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo hnangv zoux, ninh mbuo mv douh ninh mbuo ganh duqv longx, ninh mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Zoux auv zoux nqox mienh oc, hnamv taux mbuo nyei, zoux nqox mienh hnamv taux auv nza'hmien buonc, zoux auv nyei mienh hnamv taux nqox nza'hmien buonc. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv dongh naaiv aqv. Mv zeiz hnamv taux haaix nyungc yie duqv longx. Mbuo haiz jiex mienh, maaih i hmuangv mienh, ninh auv longc 100, ninh nqox zuqc longc 100. Ga'mienh hnamv taux ga'mienh nza'hmien buonc. M'deix i hmuangv naaic mv maaih hnamv oc. Ninh mbuo goiv yiem hnangv. Mv baac maaih hnamv nyei naaic, o, meih gengh qiemx zuqc longc nyei, gunv longc aqv maah. Yie mv zuqc longc lorqc. Meih nyei longc nyei gauh jienv nyei longc nyei. Mbuo haiz jiex naaic nyei. Mingh taux ndau maaiz cie oc, meih oix longc haaix norm, meih oix longc haaix norm, meih ginv maah, meih ginv maah. Weic zuqc meih oix yie ginv, yie oix meih ginv, zoux gau zungv mv haih longc nzuonx daaih. Weic zuqc maaih hnamv oc. Mv zeiz mingh taux nyei hnyouv daaih longc mv norm hnangv, mv duqv norm yie daaih mv longc aqv. Mv duqv norm hnyouv mv nqaai daic aqv. Hnangv nor gorngv liuz mbuo mienh oc, liuz nor, maaih hnangv nor biux mengh hnamv oc, wuov dauh zungv mv maaih qangx ginv mi'aqv. Mbuo buatc dongh nyungc mienh nor mv maaih hnamv. Mv baac maaih hnamv nyei mienh aeqv, mv douh ganh duqv longx. Hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Mv qiex jiez siepv nor, jangx mbuo haih daux gaux aqv. Mbuo pou-tong mienh oc, zoux deix hnyouv mbuo qiex jiez mi'aqv, weic zuqc qiex jiez naaic ganh nza'hmien buonc. Weic zuqc qiex jiez naaic yie mv duqv ei yie ganh daaih yie qiex jiez nyei. Qiex jiez naaic mienh niouv cie mv ei yie qiex jiez mi'aqv. Haaix nyungc sic mv ei yie qiex jiez mi'aqv. Weic zuqc naaic mbuo mv maaih hnamv oc, mbuo douh ganh duqv longx. Hnamv mienh naaic mbuo mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Maaih eix leiz gorngv mv zanc-zanc wuotv wetv mienh gorngv zoux dorngc nyei. Yiem Janx-Lauv deic-bung meih zoux dorngc, yiem Janx-Taiv deic-bung meih zoux dorngc, taux Meiv Guoqv deic-bung 10 hnyangx meih zoux dorngc. Meih gengh hnamv mienh naaic, mienh zoux dorngc, mienh nyiemc liuz zuiz meih mv gorngv aqv. Naaiv mv zeiz gorngv mienh zoux liuz mv maaih naanx bun taux meih, mv maaih lorqc, maaih naanx nyei. Mv baac naanx bun meih jangx taux mv duqv zoux dorngc, mv baac meih mv duqv daaih zanc-zanc daaih nzamc taux deix sic. Liuz daaih gorngv, Orv, meih zoux naaiv zoux naaiv zoux wuov hnangv nor zoux. Mienv naaic ninh hnangv nor zoux oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh guangc liuz ninh biopv jienv ndo jiex nyei koiv. Ging-Sou ninh gorngv oc. Liuz nor mbuo buatc taux mv jangx mienh zoux dorngc sic, se gorngv hnamv mienh oc, mv maaih a'hneiv waaic sic. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo gengh hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv laangz zong mienh, mienh zoux waaic sic naaic mbuo mv a'hneiv oc. Weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo zoux ndortv deic nyuoqc zuiz naaic, mbuo mv haih a'hneiv taux. Liuz mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Ov, naaic ndortv deic nyuoqc zuiz. Mbuo gorngv jienv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv a'hneiv mbuo, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo daaih, mbuo se daaih mbuox ninh mbuo. Mbuo gengh hnamv ninh mbuo naaic, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic sic. Weic zuqc ninh mbuo zoux waaic sic naaic, ninh mbuo hiuv duqv waaic nyei jaax-zinh, orqv nyei jaax-zinh zuqc daic naaic gengh hniev. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnamv mienh naaic kungx a'hneiv zien leiz, mv a'hneiv waaic sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim. Hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv meih maaih haaix nyungc sic baac, wuon-baengc oc, wuon-baengc cuotv daaih duqv 2 hnyangx naaiv, mv horpc zuqc yienc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Horpc zuqc sinx mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv, horpc zuqc bun mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Mv zeiz sienx hei, sienx mau, mv zeiz tuix bouc. Mv baac wuon-baengc naaic sinx taux mbuo zien jiem naaic, jaa sinx jaa jiem, jaa jiem naaic sinx liuz nor buov qui mi'aqv. Nor wuon-baengc naaiv longx nyei bun mbuo taux sienx Yesu mienh mangc gaax haaix dauh gengh zien sienx, haaix dauh mv zien sienx. Sinx liuz mbuo buatc duqv cing nyei. Se gorngv mbuo maaih hnamv nyei oc, maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, hnamv dorngx yiem Tin-Hungh oc, yiem maanc sic maaih noic. Mbuo mangc Yopv nyei maengc maaih noic diev. Mbuo mangc Yosepv nyei maengc maaih noic diev. Mbuo mangc Yesu ganh nyei maengc maaih noic diev yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc nyungc zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv se buatc cing oc, laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh oc? Zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Yesu zoux hnamv nyei gorn. Yesu zoux hnamv nyei gorn weic naaiv Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc oix zuqc hnamv mienh. Nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei jaa oc. Yiem naaiv mbuo maaih deix mbuo mv dorng jaa mienh yaac mv benx nyungc. Mv maaih jaa mv benx nyungc. Hnangv nor mbuo hnamv Tin-Hungh duqv mi'aqv. Maaih jaa nyei mienh oc, mbuo jiez gorn da'yietv jiex nyungc i laanh mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz da'nyeic nyungc hnamv yiem mbuo nyei jaa. Liuz hnamv njiec yiem mbuo nyei fu'jueiv. Liuz hnamv njiec yiem jiu-baang doic, laangz zong doic, lungh ndiev mienh hnangv nor mbaih oc. Yiem mbuo nyei hnamv naaic zuqc hnangv nor bun. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Nitv fatv jiex mbuo nyei naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox yaac benx aqc jiex nyungc hnamv. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux dorngc nyei ninh mbuo buatc nzengc. Ga'hlen nyei mienh naaic mv buatc mbuo zoux dorngc nyei jauv oc. Liuz nor ninh mv buatc mbuo zoux piatv nyei jauv nor hungh hec bun ninh mbuo hnamv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo nyei ziangh hoc naaic buatc longx nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic buatc mbuo longx nyei ziangh hoc, buatc mbuo ciouv nyei ziangh hoc, buatc mbuo nzauh nyei ziangh hoc, buatc mbuo mun nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh oix zuqc longc bun Tin-Hungh nyei hnamv gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh haih hnamv yiem mbuo nyei jaa. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo dorng duqv horpc jaa naaic mbuo duqv seix deix mueiz. Tin-dorngh nyei mueiz, dorng horpc mbuo seix deix deic nyuoqc nyei mueiz. Maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih hnamv, tin-dorngh nyei fuqv, tin-dorngh nyei mueiz. Maaih nzaeng, maaih mv horpc, maaih sic, deic nyuoqc nyei mueiz, gengh kouv nyei. Ging-Sou ndongc naaiv mengh nyei gorngv taux hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux mbuo hungh hec nyei fai, fai mv hungh hec? Se gorngv meih auv meih nqox naaic, meih fu'jueiv naaic, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo fu'jueiv naaic jiex mbuo fai, meih hnamv yie nyei fai oc. Nzengc-nzengc nor mbuo mv a'hneiv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc nyei ziangh hoc nor mbuo qiex jiez ninh mbuo fai, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo ziangh hoc nor ninh mbuo naaic gaax, meih mbuo hnamv yie nyei? Yie jangx zuqc gorngv mbuox mbuo nyei sieqv ninh muoqv nzormc ndortv huv nzengc. Ninh gorngv mbuox yie, O, mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh daaih. Meih hnamv yie gauh camv deix norm nzormc naaic. Ninh hnangv nor gorngv liuz za'naaic yie mv qiex jiez mi'aqv, tengx ninh fioux ziangx duqv mi'aqv oc. Mv gorngv nor mbuo zungv haih jangx aav, meih buoz hnangv nor nanv naaic ndortv naaic fai ziex nyungc nyei. Mv baac ninh hnangv nor gorngv liuz bun yie jangx daaih zeiz nyei oc. Nyei hnamv bun ninh gauh camv jiex mv deix nzormc. Liuz ninh za'naaic tengx ninh puotv nzengc, nzaanx nzengc ziex norm dorngx nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv. Hnangv haaix i hmuangv oc, zoux i hmuangv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv aqc duqv mbuo, mbuo haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo ganh ngorc hnamv nyei mienh yiem jaa naaic aqc duqv mbuo, mbuo liouc hnamv bun mbuo fu'jueiv oc. Naaiv jienv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux meih hnamv yie nyei fai? Naaiv joux waac dau se yiem haaix dauh naaic, haaix laanh mienh naaic liuz haaix laanh mienh dau. Se gorngv ih hnoi Yesu naaic meih mbuo oc, Yesu naaic meih mbuo, meih hnamv yie nyei fai? Nor meih hnangv nor dau. Meih gorngv, O Ziouv aah, yie longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv meih. Meih hnangv nor gorngv fai? Liuz mbuo dau oc, hnangv nor caux mbuo yiem fatv deix deix ni oc. Se mbuo hnangv nor gorngv liuz nor oc, hnangv nor mangc gaax mbuo nyei maengc oc, gengh doix-diuc naaic fai? Mbuo gengh longc nzengc hnyouv. Ziangh laanh mienh haaix nyungc baac jienv jaaix jiex naaic Tin-Hungh nzengc bun mbuo nyei maengc. Mbuo nyei nzuih baaux nzung, mbuo gorngv mbuo hnamv Ziouv. Mbuo gorngv mbuo baaux nzung, mbuo gorngv hnamv Ziouv. Diuh diuh nzung gorngv nzengc hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic ziangh doix-diuc caux mbuo nzuih gorngv nyei fai? Mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Bide ninh gorngv oc, mv baac ninh zoux mv doix-diuc. Nqa'haav ninh taux nzuonx seix oc, ninh gorngv, Ziouv aah, yie mv puix duqv meih. Meih hnangv nor ding oc, yie zuqc da'gangx ding nor. Ninh gorngv oc, ninh mbuo hnangv nor sienx. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Hnangv Bide gorngv nor, ninh gorngv, Ziouv aah, meih hiuv duqv nzengc yie hnamv meih fai mv hnamv nyei. Zipv Ziouv nyei hnamv nyei mienh, zipv Ziouv nyei mienh, mbuo nyei maengc naaic mbuo benx wuom-ginv oc, benx wuom-guaengv. Loz-hnoi mbuo longc wuom-ginv, ih zanc mbuo longc wuom-guaengv dorh wuom taux mbuo nyei biauv. Mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ga'hlen mienh jiez gorn yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mv diuh wuom-guaengv taux mbuo nyei biauv daaih mbuo liouc yiem mbuo nyei jaa, liouc bun mbuo i hmuangv, liuz liouc bun mbuo nyei fu'jueiv, liouc bun mbuo domh mienh, liouc bun mbuo nyei jiu-baang doic, liouc bun mbuo nyei laangz zong doic, liouc bun mbuo nyei lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbaih orqc, hnangv nor jienv. Se gorngv mbuo haih liouc bun mienh, go nyei mienh nyei, mv baac mbuo ganh nyei fatv nyei mienh mbuo mv liouc, naaic mv doix-diuc orqc. Mbuo hnamv Ziouv ziouc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc gorngv nor, se gorngv meih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv dingc, mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic gaax mbuo ganh orqc, yie ei jienv Ziouv nyei waac, yie muangx jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie nyei maengc nyei fai? Hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Yesu gorngv orqc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu hnangv nor hnamv mbuo orqc, siev maengc nyei hnamv. Hmuangx yie mangc taux ninh gorngv zoux nqox mienh hnangv nor hnamv ganh nyei auv orqc, oix zuqc hnangv Ziouv hnamv jiu-baang nor, siev maengc nor. Yie hnamv duqv biaa hnoi orqc, taux mv joux waac, hnamv mbuo ganh nyei auv, siev mbuo nyei maengc. Hnangv nor hnamv orqc, Yesu hnamv gorx jiu-baang ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv hnangv nor naaiv, hnangv meih mingh ndau lomc orqc, meih caux jienv meih auv mingh ndau lomc yangh jauv, meih buatc jiepv daaih, meih tiux mingh jiepv wuov, njoux meih auv. Yiem jienv meih biauv janx-zaqc bieqc, meih tiux mingh lorz janx-zaqc. Meih mv zeiz tiux biaux ndaangc. Meih mingh ndau poux buatc janx-waaic daaih hoic, meih tiux mingh dangv. Siev maengc nyei hnamv naaiv hnangv nor. Meih mv zeiz hnamv taux ganh nza'hmien buonc, meih hnamv taux meih auv nza'hmien buonc. Yesu hnamv jiu-baang ninh siev ninh maengc naaiv hnangv nor. Mv daaih hnangv mbuo buatc taux ninh gorngv laanh hnamv laanh. Yesu gorngv, Naaiv se yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc yaac gorngv naaic. Yo^han Sou 15 zaang 17 yiemc gorngv naaic. Kungx ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh ei jienv Ging-Sou juangc dauh Tin-Hungh hnamv, bun i hmuangv mienh mv haih ndortv hnamv. Mv zeiz lorqc, mbuo dorng jaa lauh deix nor, mv gunv mbuo oix mv oix baac mbuo nyei hnamv ndortv jienv mingh, mbiex jienv mingh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo guenx mi'aqv, lauh deix mbuo guenx mi'aqv, zinh ndaangc mbuo kov buangh doic, mbuo gorngv waac mv gaux. Liuz yietv dorng jienv jaa mbuo haih zungv oix gorngv mi'aqv. Liuz gorngv lauh deix mbuo buatc doic nor, mienh bieqc biauv nzuonx biauv, zoux gong nzuonx biauv, mbuo zungv haaix jangx mv guen taux mbuo mi'aqv. Kungx sienx Yesu mienh, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo ei jienv Ging-Sou, mbuo i hmuangv juangc jienv dauh Tin-Hungh hnamv. I hmuangv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv ndortv hnamv, hnamv Tin-Hungh ndaangc, liuz Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux fatv jiex nyei mienh yiem ninh mbuo jaa, yiem ninh mbuo i hmuangv. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox baac mv zaih bun mbuo yienc orqc. Mv zaih bun mbuo yienc bun mbuo gauh hnamv deix doic. Mv gunv gorngv mbuo hnamv ndongc haaix camv ih hnoi orqc, njang hnoi mbuo gauh hnamv gauh camv deix maaih nyei, haih duqv hnangv nor nyei. I hmuangv bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc caux gunv jaa nyei mienh ziouc haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv yiem jaa, benx longx jiex nyei fangx, bun taux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, bun taux mbuo ganh fu'jueiv. Mbuo buatc taux maaih i hmuangv juangc jienv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, juangc hoqc Ging-Sou, juangc fu-sux, laanh taaih laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh nyunc caux laanh nyiemc ganh zoux faix, laanh ndaam-dorng, laanh zoux dorngc nyei, laanh zoux dorngc nyei, laanh yaac nyiemc bun laanh. Mv daan hnangv, laanh yaac mv guaix ganh dauh. Dongh mbuo zoux dorngc nyei mbuo mv guaix mienh yaac mv pienx bun mienh. Mv gorngv waac daaih mun doic, mv zeiz gorngv waac daaih caaiv mienh, mv zeiz gorngv waac daaih doqc doic. Laanh ziepc zuoqv nyei bun laanh. Naaiv se dongh Yesu ceix nyei jaa orqc, ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Sorng mbuo mangc gaax naaiv cih cunx ndorqc se hnangv nor. Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic mbuo hnangv nor dau. Meih hnamv yie nyei fai? Meih nyei auv, meih nyei nqox naaic mbuo hnangv nor dau. Meih hnamv yie nyei fai? Meih hmuangv doic mienh naaic meih hnangv nor dau. Mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo zorqv yietc hnoi daaih hnamv taux hnamv nyei hnoi. Mv baac mbuo nyei deic-bung naaic mv mengh baeqc taux zien hnamv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv taux hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv, mbuo horpc zuqc gauh haih liouc ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei jaa, bun taux mbuo nyei hmuangv doic, bun taux mbuo nyei jiu-baang doic, bun taux mbuo laangz zong doic, bun taux lungh ndiev mienh. Naaiv naaic hnangv nor, meih hnamv yie nyei fai? Dau nyei waac naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc cai taux meih nyei hnamv. Meih nyei hnamv biux mengh yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex, siev maengc nyei hnamv. Yie mbuo gengh hnamv zaaic zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Doz buangv nzengc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih nyei nziaamv liouc cuotv weic zuqc Yesu Giduc nyei nziaamv liouc cuotv liuz. Se gorngv cuotv liuz Yesu nziaamv liouc cuotv, yie mbuo zungv haih duqv njoux. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax njoux yie mbuo, biux mengh taux meih nyei hnamv. Meih hnamv yie mbuo dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih zungv daic weic yie mbuo. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, nyungc-nyungc meih zoux nyei weic biux mengh taux hnamv. Hiuv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc biux mengh taux meih nyei hnamv jiez gorn yiem yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo hmuangv doic, yiem yie mbuo jiu-baang doic, yiem yie mbuo laangz zong doic, liuz yie mbuo deic-bung, bun taux gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Gorngv taux hnamv se hungh heic nyei gorngv, zoux gengh aqc nyei. Mv baac tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei eix, yienc yie mbuo nyei fim, yienc yie mbuo oix nyei daaih zuangv Ziouv Yesu Giduc, dongh Yesu oix nyei, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc meih nyei hnamv. Meih zoux hnamv mienh nyei gorn, njaaux yie mbuo zanc-zanc hnamv meih, zanc-zanc nitv fatv meih, weic bun yie mbuo haih liouc meih nyei hnamv bun taux dongh meih hnamv nyei mienh, dongh yie mbuo hnamv nyei mienh fih hnangv nyei. Laengz zingh oc Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Lungh ndiev nyungc-nyungc maiv dingc nyei cun-ciouv, maanc sic maiv dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baengc cuotv. Maaih ziangh hoc daaih, maaih ziangh hoc zuqc zorc longx, maaih ziangh hoc caeqv yaac maiv caeqv. Maaih ziangh hoc nyiemv yaac maaih jatv, maaih ziangh hoc nzauh maaih cangx hec, maaih ziangh hoc mbuo zuqc qamv, maaih ziangh hoc mbuo maiv haih qamv, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz, maaih ziangh hoc mbuo muoc dingh laaih, maaih ziangh hoc mbuo haih siouc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc guangc. Maaih ziangh hoc betv, maaih ziangh hoc zuqc lunx, maaih ziangh hoc setv maaih gorngv waac, maaih ziangh hoc zuqc hnamv, maaih ziangh hoc yaac zorngv, maaih ziangh hoc mborqv jaax yaac maaih taaih baengc. Laauh lui zoux nyei gong maiv duqv haaix nyungc longx, baamh mienh mouz laanh maaih gong zoux. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Ziouv bun nyungc-nyungc maaih zunh Ziouv, Tin-Hungh zorqv yietc liuz nyei jauv, hietv jienv baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh gengh maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz yiem. Ih zanc maaih nyei zungv maaih jiex, ih zanc cuotv zungv cuotv jiex, nyungc-nyungc maaih dingc nyei zunh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh